Vengo yo de un lugar que no tiene señal, pues Telcel solo quiere robar. Si te vas a quejar, nada conseguirás, por contrato Slim te ganará. Cuando hay viento del este o si paso algún puente, tu llamada nunca entrará. Yo te invito a dejar esta empresa fatal, tu dinero Slim robará. De Telcel soy, noche y día no hay señal. No intentes llamar o mensajear, siempre fallará. No hay que permitir un servicio así. No puedes cancelar, te multarán. Así es Telcel. Ay, chale. Tuve que viajar en Metrobús porque mi auto no circula. Pero bueno, acérquense, por favor. Ay, espérense, no tanto, no traigo cartera, se los juro. Ay, bienvenidos a México, ciudad de misterio. Desaparece la gente. Pero también tenemos cosas buenas como las que se venden en Sanborns. Como esta lámpara. Puedes fumar tabaco y pelar papas, ¿eh? Me dijeron que es irrompible, pero no lo es. ¡Oh, no! Esta cosa es increíble. Es la nueva edición del iPhone 18 con internet, todo incluido, Telcel 8G. ¡Uy, sí! No, pero espérense, no se vayan. No les estoy intentando vender nada, sino al contrario. Lo que quiero decirte es que no estamos contentos ni tú ni yo. Aquí el único contento es el amo Telcel, que te ofrece cualquier tipo de servicio como llamadas ilimitadas o internet. Pero el servicio es pésimo. No me digan que no es cierto. Te dicen que todo México es territorio Telcel. Y sí es cierto, pero no podemos permitir que este cuate le robe a todo México. ¿O sí, eh? Seguramente sí. Porque nos ofrecen la luna y las estrellas. Ándale, camellito, vámonos, porque tengo que hacer una llamada y aquí no hay señal. Ándale, pero apúrate porque nos agarra el tráfico y quiero ir a ver unos planes de ellos así.